So imeko iselela hlobo bahlali. Imeko iselela hlobo and uyabona nje abahlali. Yeah, so nileli apha le. You've got a TV up. And for over ke ngoko asikwazi ufonela abantu boncedo basincede iitshaja zam bazilile aba bantu baxelile ezibomvu. akhona amacebo for uthuthisa oba nithuthiswe. Sizawuthuthiselwa siyaphi singenandawo yokuya? Singenandawo yokuya kaloku. Okay. Anayo indawo yokuya. And ke ukuthi ndisefu ngempekweni uba ndiyayifumanile ndandibalisile nam because ayondlu yesiphunzane qha le ndawo kuthiwa yeyasezibunzane. Nabantu basemdantsane kooma-80 babhalisa apho, nabase-PPP babhalisa apho kule ndawo, nabase-Resting babhalisa apho kwiindawo ngeendawo. Kubhaliswa kwiindawo ngeendawo, zangoku kubhalisa indawo eyi-one qha. Ewe, njengaseChicken Farm zisiphunzane kwindawo kuthiwa zisiphunzane. Hayi bahlali, hayi abijani kaloku. Nathi sinelungelo, silwela ilungelo lethu. Okokoko kwakuthiwe thina sizawuhamba and lo mhlaba aba bantu bawuboleka bathi ngowabo. Ngoku basikhupha kakubi. Kudala sisenza ipetishini apha thina, sisenza izinto. And Ngoku sizawuphuma ngoku, siyaphuma umntu ngosukhutshwa endaweni. Amabhangala la bekuthiwa akhelwe thina aphinde akhatywa kangabantu baphaa ezibunzane. Bahleli kuwo ngoku bahlelisa abantwana babo. So thina masiyephi? Siyohlala ezintabeni nezilwanyana. enkosi mama. Asikwazi kaloku ngasekhaya. Nathi sinabantwana sizele. Mayenziwe ngelungelo human settlement le nto. Enkosi mama. Emntasekhaya ayenze ngendlela. Sibadala na-40 years na. Uyayiva ne? And ndiyavota. So i-ANC ithele ndizaziphatha ngale ndlela. Nanso ke niyabava abahlali bayakhalaza nyani malunga nezindlu zabo. Enkosi yolate. And make sami uyojonga phaa ngaphesheya. I think kusenziwa eviction phaa kwelaa cala lapha ngaphesheya. Mhlawumbi ngesiqala ngapha. Mhlawumbi ngesi-candidature apha you've got bakhuluwa yekulelwe apha naphezolo and iplan kuthini mkhuluwa? Singayazi iplan ithini, salindile bekhona abantu esithembele kuyo zayo usekhona okuyiwa ecourt kuyo. uzomela abahlali Okay. Hayi masithembe mkhuluwa mhlawumbi lobakhana icebo. Enkosi. So uyeva ke ingathi kukho ne-plans oba kuyostotshwa le eviction yenziwayo. Ningathi bebehleli meeting malunga uba kuyiwe court kuyojonga uba yintoni nokwenziwa with le nto. I'm not sure uba ngubani na mhlawumbi sofumana uba ngobani nabo baye court for ustopa i-eviction yalapha. Otherwise niyayibona imeko iselelo hlobo. Impahla lapha esithubeni. Yeah. Mhlawumbi omnye umuntu uzothi ibimela uba if bayakhutshwa yana senda apha abimela bakhutshwa ikhona indawo ababekelwe yona mhlawumbi ke nowabasiwa ngenkani kuloo ndawo yana senda presently ingathi akukwanto ibekiweyo or akukho kwandawo apho kuthiwa noxa bethutha mabathuthele kuyo or mabathuthe baye khona, and there's no provision for mhlawumbi ke laa nto yoba babathathe kule mpahla basuwe kwezo ndawo mhlawumbi loo ndawo ke bazobekelwa kuyo impahla. It's just uba I think seyingenelelwa njengabantu abayostopha le eviction. It's just le meko olu hlobo bathuthiswa ngalo. I'm not sure. I'm not saying it right. I'm not saying ba wrong we understand. What I'm saying is at least mhlawumbi ngeke uprovidiwe yabona ngeke uzanyiwe
oba kufunyanwe an alternative venue, you understand, mhlawumbe kufunyanwe indawo right naba bahlali. But noba nivelanga bakhulu wani phezolo nihleli kanjani? Phezolo sithele kabuhlungu. nileli apha phandle? Sileli apha phandle. Lelo nto lebuhlungu ngoba sinabaqhekwazi nabantwana. Ya. Ngoba abantwana bayachekacheka bayanga esikolweni. Kunzima omama bethu ke abasizalayo kunzima kubo. Khuluwa ingathi ndiva ngabanye abahlali uba ingathi kuba khona abantu abaye court for uyostopha le eviction, you understand, so ikhona into elelo hlobo. Ukhona umuntu ebeke nadibana naye for uba kuyiwe court kuyostotshwa i-eviction le. Okwangoku andokunika ndithathe ngehlobo Angayifumani ngabantu nje mhlawumbi siselapha iyasinto abayenzi kwela cala lilapha ya. Okay. No, as nisitsho most abantu bathetha into eyi-one uba even noba mhlawumbi ke umuntu naye le into kuphakathi enyangeni and imali for ukuthi utransporta uya kuloo ndawo ucinga uba ungayobeka kuzo impahla, you understand, so kuyiloo meko nje ilelo hlobo. senza lula wona le nto asinandawo kwayobeka impahla, asinandawo yawubeka impahla, sileli apha njengoba mhlawumbi. And now with impahla ezizini umoshakala kwazo imvula, ulahleka kwazo, naleyo mkhulu wasilindele ingayenzeka bayithathe impahla and possibility uba njengoba nihleli apha nigade kwa ezi mpahla zenu ke ngoku, sigade zona. because shulo uba uhambe uthi lanti ungenayo loo lantika impahla ziyalahleka nazo. Omnye xa uthutha nezakho impahla. Ndibanisa nezakho. Inkosi mkhulu. So as usiva ke not bonke bayayazi about le nto yasecourt, mhlawumbi just abathile abayaziyo okanye ngumntu that is trying to stop eviction, I don't know. Not bonke bayayazi, so meko ilelo hlobo. Yeah. As nibona this is le aba beqalwe ngabizolo and majority yabo it seems like abananto othutha. But usekhona namhlanje uthutha mkhulu wa iplan zakho zobuthuthe izithini mkhulu? Yeah. Exesha bekunetha nethe ulapha nalalapha phandle, umuntu ungena phantsi kwezinto azigqume ngazo. And kunzima nobuhambe mkhulu wakho because mhlawumbi uyokhangela loo nto, because uba kohamba kukho omnye umuntu uthatha iinto zakho ziyalahleka. Uphekela apha phaa. Okay, inkosi bra. Yeah. Yayibona ke now abantu kwimeko ezilolo hlobo zolahlekelwa zizinto. We're not saying I hope you understand that, because I had a lot of backlash yabantu besithi ngathi ndithethela what abantu abalandela the imeko lena yenza uba ukwazi uba uthi ewe benze into erongo bangenile but imeko baphila phantsi kwayo abantu, it's not really, you understand, ayo meko right, but mhlawumbi lena ndithi there are many ways mhlawumbi endicinga uba ibimelwa yenziwe ngayo, yabona, like for instance ibimelwa kukwenziwe loo ndawo apho bayothathwa khona bayobekwa khona, but uba babekwa baphandle kuthiwa mabazibonela mabathini. I'm not saying uba ndiyibona i-right le hlobo ndibona ngalo, but yeah, but imeko lena bahleli phantsi kwayo ngoku, yes benze into erongo, kuthiwa namabanjwa mos ngoku umuntu ebulele aba umntu unawo amalungelo. I think naba ke
as ubona nabamalandi yayibona kusagadiwe napha nezibotshwa izizo izibotshwa ke ngabantu aba bangaphandle xa izibotshwa zine-rights I think naba abantu bane-rights and hence there are people abayithathele into bayisecourt yeah understand if uyajonga bakule area ngoku uyabona bakule area and omnye umuntu ebebuza ke ngoku if kukhutshwa kucilantikeni shosho futhi khuluwa izinto zihamba kanjani sasemphandle njengobona apha akabikho nto eyenzekayo akho nto kungabe siyifumanayo kusakuthi impahla njengalophaa ukwehla zona izinto abayizathi yimake kokho ababengenile mkhuluwa ezindlini zabo iyajonga uba mhlawumbi xa uveza ezona babekhona babesithi bangenile ngenxa babekazinikwa but umntu ibe yindlu yakhe andiyazi into enjalo awuyazi into njalo it's just kukhutshwa kwamntu qha kuthiwa kwakho osendlini okay enkosi tata so there's imeko nabo bahlali yeah so let's start in yabona nalapho basabakhulu zezithenezi I think bayabuyisela lapho ngotheni lobuyiselwayo abahlali ngotheni lobuyiselwayo xa ubonisile into ba indlu yakho then bayalandika bayakubuyisela okay and okay just jika ncinci so uyayibona ke ibuyela thulando ba babe khona ababezogada izindlu zabo ya understand so sisiwam aba ngaba bebezogada izindlu zabo ne umuntu wangena ngaphakathi so if uyayibona I think ngaba bayazibuyisela xa kukho i-proof of ilandika oba indlu isite yakho le then xa ilandika ingeyolandika ke bengona bakukhuphayo yana sandla yeke nanso yila situation besitsho babekhona abantu babezile ngokufa oba kuyakhatywa then bazokhusela izindlu zabo so bona it seems like ba protected sure bhuti sure hayi bese ndinivezile majidi hey kunzima kuyahlekwa noba kubi then you've got abahlali so you've got abahlali abalapha ingathi kuba bakho i-meeting or baza kuthi i-meetingini abaza landikeni so imeko ilelo hlobo I don't know nisuka phi ngoku kwenzeka ntoni sisi wami ngo kwenzeka ntoni ngo hawa lingundithukela lo bhuti mna ixhego lakasebhisi so you've got still basakhutshwa nalapha ngiyayibona aba ngabakhutshwa namhlanje yeah khuluwa xa ulapha ngaphakathi yakho le ndlu so abantu abanezindlu xa uproviwe uba unendlu mkhuluwa abakhuphi Mina bengahlalanga. ubungahlelanga wena Bengahlalanga bihlela umuntu yakho. bihlela umuntu
and kwezi sezigqityiwe zona. And now that bengaphandle ke ngoku iplan yakho kuthini kungena Zawulinda ngumasipala athi masingene ezindlini ingene endlini yabo. Bebethe umasipala uyaqhubezela siniba ngaphakathi. okay Yes. so kwaba ingathi sezi half done izindlu ingahlaleka umuntu makangene ngaphakathi Ngaphakathi then uyaqhubeka ngaphakathi ngeke sepa ngaphakathi. then to ezinto ke ngoku mhlambe ayinibeke esichengeni wena mkhulu wakho kuzoba khwa abantu bahleli ngaphandle. I think that as well sizawuhlala for a specific of maybe 3 months apha siqala sigadi assess yonke into ba umcimbi noko uhlile naye umsindo ebantwini then uzihambe emveni koqondo abantu behlile ke ngoku Okay. umsindo ebantwini Oh yabona njengomama umama ebekhutshiwe nawe ngathi uyabuyela endlini yakhe ngaphakathi. yes So i-red zona zikhupha kwanto then uziprovele ngaphakathi ke ngokuhlala. bana wena Indlu yakho. indlu yakho Okay, enkosi mkhulu. bulela Sure. Mama, bebekukhuphile apha ne? But yabo wayibonisa oba yeyakho le ndlu. Kodwa ke bandikhuphe ezimpahla mna bona bayeza bazokhupeza izikulu impahla. But indlu ayo yakho. Hayi ndikhabile. Oh ndicinga uba mhlawumbi ngaba bantu indlu iyeyakhe then wangena wayigcina okay mama. Hayi ndikhabile ngoba ndina-26 years ndilinde. Mama. Ndaqomba ngoku hayi makhe ndikhabe nam ngoba sezifunyanwa ngabantwana. Ndaqomba nam mandikhabe ke ngoku. Ngoku usuka kwakho apha uyaphi kolethe? Andinandawo benandiphila ngorenta sendizokhaba apha. Ngoku andisaphangeli. Ngathi unganetha ngathini abanye bathi balala phandle balala phansi kwezibadla so Lala nam. okay ma Hayi sawulala. inkosi ma yeah so if uyayibona it's not only zininzi ezindlu zilolu hlobo and ibi-project enkulu lena zininzi izindlu apho khona bebelantika bebengene kuzo abantu but ezi zikweli cala asifani neziya mhlawumbi yabona zi-little bit mhlawumbi ngolantika zimo ungathi nathi mhlawumbi ungakwazi ukuhlala kwezi zilapha izindlu hence abantu babalula uhlala and ingathi bathi ke ngoku aba bantu the real beneficiaries zazo nabo bajongile uba lesona bephuma aba nabo bayangena but yile ndithi it might lead to ingxaki understand ingxaki yoba aba bame phandle wena ungaphakathi endlini andilantikeni yoba kubekho lo ezo internal fights ke ngoku apha so but ke yeah as ubona imeko ilolu hlobo and yeah imeko ilolu hlobo but there you are and it's a security tight kakhulu but I think this is the area abasakhupha kuyo ke ngoku le so uyayibona nansi and yeah ndicela sijike ngapha so it's like yabona ezinye izindlu they are done and kubekho ezi zaze kagqitha kawugqitha yabo they are done ezinye kubekho ezingagqitywana nganogqitywa so abantu babesenza what they do babesuka kwezi zingekagqitywa siyofaka just izinto then ungene ngaphakathi endlini because yabona zi-occupied but azigqitywana nanzi izinto I think abanye abantu bayaziphumela jonga apho but abantu abanabantwana yeah imeko ilolo hlobo imeko ilolo hlobo and ngibona i-security yakho kukhona abantwana apha phakathi esitratweni sho bhuti
so question onozibuza yona yoba ayimelanga uba ewe bamoshile but ayimelanga mhlawumbi xa bekhutshwa bakhutshwa lihlobo but mhlawumbi ke ngoku kubekho an alternative place apho bazobekwa khona kuthiwa nalaa ndawo babeyenzele phofu i-alternative place ba-ofarishwa yona phaa emabhangalweni phaa Gakayako but it seems like nawo ke ngoku athathiwe ngabantu abakhabileyo okwabo mhlawumbi indlela ebizoba lula ibiyoba khe kuqale kuyokhutshwa aba bapha kule ndawo yayenzelwe bona aba then so that xa kumuvwa aba bayongena phaa otherwise nazi asiyazi nowakuba kwakhabile ke aba nathi nabo bakhabile kwaza sikagqitywezini it's just an assumption but yeah there it is mandinishi